sobrepoblación de animales callejeros en Chile. Ya, como les comentábamos, buscamos mejorar el bienestar y calidad de vida de los perritos abandonados y queremos tu opinión. Ya, le haremos las siguientes preguntas. ¿Cuál es su nombre? Daniel. Daniel. Me presento, soy Cristian. Ya. ¿Qué opina usted acerca del crecimiento de la población de animales abandonados? Cada vez eso ocurre más, es más frecuente hoy día. Y la verdad es un hecho que impacta a todos porque, o sea, también los animales tienen vida, ¿no? Como nosotros. Exacto. Y ellos también merecen unos derechos también. Ujú. Ya. ¿Con qué frecuencia observa perritos callejeros acá en su zona? Eso es frecuente. Siempre que voy por ejemplo, a la tienda, siempre veo animales abandonados. También hay perros callejeros, ¿no? Ujú. ¿Usted ha presenciado el maltrato o abandono de un animal? ¿Visto? Maltrato presenciado, O sea, un maltrato, un abandono, ¿ha visto? sí a veces. Donde, por ejemplo, cuando unas personas no dan comida a sus animales. Ujú. Mayormente en eso. Pero en castigo, un poco frecuente. Ya. ¿De qué manera afecta a tu barrio los animales callejeros? Porque a veces esos perritos, animales, pueden traer enfermedades, ¿no? Ah, Como la rabia. como son violentos, ¿algo por ahí? Algo por ahí. No son violentos. Ujú. Ya. ¿Cuál considera usted que es el factor principal por qué el abandono de los animales? Ya sea por unos recursos, ¿no? O sea, tal vez las personas no tienen recursos económicos para que puedan mantener a los animales, sus vacunas, ¿no? Otro también sería una falta de responsabilidad por ellos. Ah, exacto, sí. ¿Usted estaría dispuesto a contribuir a esta problemática? Así, ¿no? Ajá. ¿De qué manera puede contribuir? Por Mm. ejemplo, Adoptar. claro, a todos, ¿no? Ajá. También proveyendo alimentos, de manera que, o sea, pueda alimentar a aquellos o sea, que de forma, o sea, podemos darle comida, pero no tan costosa, ¿no? Ujú. Ya. Eso sería todo. Muchas gracias.